Ахуырадон къабазы паддзахадон политикӕйы ахсджиаг фарстатӕ ӕххӕст кӕнын. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло архайдта сӕрмагонд ӕмбырды. Видеобастдзинады фӕрцы мадзалы бацархайдтой муниципалон скондты разамонджытӕ ӕмӕ паддзахадон политикӕйы департаменты директор Евгений Семченко. Цӕгат Ирыстоны ахуырады системӕйы модернизацийы программӕйыл куыст кӕронмӕ фӕвӕййы. Йӕ сӕйраг хӕс у ахуырады хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын, уыимӕ профессионалон ӕмӕ уӕлӕмхасӕн зонындзинӕдтӕ парахат кӕнын. Евгений Семченко радзырдта, фылдӕр ӕргом цӕмӕ здахын хъӕуы, уый. Паддзахадон политикӕйы къабазы Цӕгат Ирыстон ахсы фӕндзӕм бынат Уӕрӕсейы, стӕй фондз регионы хсӕн. Уыцы хъуыддагӕн йӕ сӕйрагдӕр фарста уыдзӕн ӕппӕт аргъгӕнӕн мадзӕлттӕ объективон фӕстиуджытӕ. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ бакусын хъӕуы афтӕ, цӕмӕй нӕ республикӕйы ахуырадон системӕ бӕллиццаг уа иннӕ регионтӕн дӕр.